A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih hnoi nyei Ging-Sou se yiem Laauc Yaangh Sou 12 zaang da'3 mingh taux da'9 yiemc. Yie se Ziepc Jiem En oc. Ih hnoi longx hnyouv bun mbuo maaih qangx aengx caux jienv hoqc hiuv naaiv Laauc Yaangh Sou. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo hiuv gorngv naaiv buonv Laauc Yaangh Sou se benx Ziouv fiev daaih lengc jeiv Laauc Yaangh bun Yo^han, Ziouv nyei sai-gorx, duqv fiev cuotv taux oix cuotv daaih nyei sic yiem wuov ndaangc hingv. Liuz biux mengh bun mbuo mouz laanh mienh duqv doqc, duqv muangx, yaac duqv ei jienv zoux zuqc maaih njien-youh orn-lorqc. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv njiec daaih yiem mbuo mouz laanh mienh nyei ziangh maengc, dongh mbuo duqv muangx yaac caux jienv hoqc hiuv naaiv buonv Ging-Sou orqc. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo jiez gorn nor, mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux ndaangc orqc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng, tengx mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv yiemc Ging-Sou. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec ceng Ziouv. Ih hnoi yie mbuo jiez gorn aengx hoqc hiuv naaiv douc Ging-Sou. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx yie mbuo nyei fin-saeng, tengx porv mengh naaiv douc Ziouv nyei zien leiz oc. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, bun yie maaih waac haih porv mengh duqv nqaengc yaac haih porv mengh duqv muonc bieqc hnyouv bun muangx nyei lomh nzoih caux jienv bieqc hnyouv caux jienv hoqc hiuv. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo hnangv naaiv jiez gorn daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Jiex daaih mbuo mangc jienv naaiv buonv Laauc Yaangh Sou se benx yietc buonv benx setv mueiz nqa'haav laai nyei wuov buonv Ging-Sou orqc. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou se Ziouv fiev daaih longc Tin-Hungh nyei douc waac mienh ziex dauh fiev daaih mv baac yietc zungv se nzutv zunv gorngv taux Ziouv Yesu, yaac bun mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Laauc Yaangh Sou benx nqa'haav laai wuov buonv 66 wuov buonv Ging-Sou. Weic naaiv mbuo haih bieqc hnyouv Laauc Yaangh Sou se oix zuqc bieqc hnyouv Tin Deic Douh jiez gorn daaih taux Laauc Yaangh Sou yietc zungv 65 buonv ndaangc taux 66 naaiv buonv. Mbuo cingx daaih haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv duqv nzoih orqc. Liuz naaiv yaac benx norm dorngx dongh mbuo juangc jienv lomh nzoih caux jienv mangc yaac hoqc hiuv. Ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux Saadaan domh jung-hungh siqv, se gorngv taux Saadaan yiem Laauc Yaangh Sou 12 zaang da'3 mingh taux da'9 yiemc. Mbuo aengx duqv buatc yiem ndau wuov yietc dauh ga'naaiv se domh jung-hungh siqv. Naaiv maiv zeiz benx a'nziaauc nyei gouv, benx zien nyei jauv weic zuqc ninh zoux nyei sic gengh gamh nziex haic. Weic naaiv Laauc Yaangh Sou maiv zeiz gouv oc, mienh muoz-doic aac. Laauc Yaangh Sou za'gengh zien nyei jauv, za'gengh zien nyei leiz, zien nyei dongh Tin-Hungh laauc yaangh bun mbuo buatc gorngv domh jung-hungh siqv se Saadaan. Weic naaiv weic haaix diuc mbuo sienx Ziouv nyei mienh maiv oix maaih jung-hungh nyei fangx, maiv oix haaix nor longc jung-hungh nyei fangx, weic zuqc mbuo maiv oix taaih, maiv oix zipv, mbuo maiv oix maaih buonc caux jung-hungh, weic zuqc jung-hungh se benx Saadaan nyei fangx. Laauc Yaangh Sou 12 zaang da'3 yiemc taux da'4 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yiem wuov lungh aengx maaih nyungc jangx-hoc cuotv. Maaih diuh domh jung-hungh siqv maaih siec norm m'nqorngv, 10 norm jorng, norm-norm m'nqorngv ndongx jienv ningv. 12 zaang da'4 yiemc. Jung-hungh nyei dueiv puotv yiem lungh nyei hleix buo gouv nyei yietc gouv ndortv njiec ndau. Ninh souv jienv wuov dauh m'sieqv dorn nyei nza'hmien zuov gu'nguaaz yietv ndortv ndau, ziouc oix nyanc gu'nguaaz. Yiem wuov lungh aengx maaih nyungc jangx-hoc cuotv. Naaiv deix jangx-hoc bun mbuo hiuv duqv domh jung-hungh siqv se Saadaan. Ei da'9 wuov yiemc mbuox mbuo gorngv, naaiv diuh domh jung-hungh zuqc zoi njiec. Ninh se dongh loz-hnoi wuov diuh naang, mbuox heuc mienv nyei hungh, yaac heuc Saadaan, dongh nduov lungh ndiev maanc mienh wuov diuh naang. Ninh caux ninh nyei zuangx fin-mienh zuqc zoi njiec taux ndau. Mbuo zungv maiv zuqc cai aqv. Da'nyeic nyungc jangx-hoc dongh duqv biux mengh taux dongh Saadaan se, da'yietv, gorngv taux domh jung-hungh, weic zuqc ninh maaih qaqv haic. Ninh duqv lingc gunv jienv naaiv norm baamh gen. Mienv nyei hungh gorngv, Se gorngv meih gueic njiec baaix yie. Yie ziouc zorqv naaiv deix yietc zungv bun meih. Mangc Matv^taai Sou 4 zaang 8 mingh taux 9 yiemc. Mbuo jangx duqv nyei fai dongh Saadaan daaih seix Ziouv Yesu nyei ziangh hoc? Mbuox Yesu gorngv, Se gorngv meih gueic njiec baaix yie nor, yie ziouc zorqv naaiv deix yietc zungv bun meih, weic zuqc ninh maaih qaqv gunv lungh ndiev baamh gen. Oix bun Yesu gueic njiec baaix nor, ninh oix bun maaih hatc maaz gunv baamh gen. Saadaan nyei za'eix se oix mienh baaix ninh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih oix zuqc hiuv gorngv naaic se Saadaan nyei za'eix. Ninh oix mbuo baaix ninh, weic zuqc ih zanc naaiv norm baamh gen se yiem ninh nyei buoz-ndiev. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo baaix ninh, zaangc ninh, maaih ziex dauh sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc faix fim oc. Weic zuqc camv dauh maiv bieqc hnyouv mingh baaix jiu-hungh, mingh baaix jiu-hungh fai mingh mangc jiu-hungh, mingh zaangc domh jiu-hungh. Naaiv za'gengh oix zuqc faix fim. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh, maiv gunv haaix norm deic-bung, mbuo gorngv taux jiu-hungh yaac maaih, Janx-Taiv yaac maaih jiu-hungh, Janx-Zei yaac maaih jiu-hungh, Janx-Kaeqv yaac maaih, Zong-Guoqv yaac maaih, Meiv Guoqv haaix ndau yaac maaih. Mbuo mienh Iu-Mienh nyei siang-hnyangx doix zuqc Janx-Kaeqv nyei siang-hnyangx. Mbuo mangc gaax, jiex bieqc siang-hnyangx ninh mbuo taaih ceng baaix nyei se haaix dauh? Se jiu-hungh, zeiz nyei fai? Ninh mbuo zaangc jiu-hungh, baaix jiu-hungh, mbuo Iu-Mienh yaac baaix jiu-hungh. Naaiv se zitc zuiz Tin-Hungh. Saadaan oix mbuo mienh Iu-Mienh baaix jiu-hungh, mv baac Tin-Hungh maiv oix mbuo Iu-Mienh baaix jiu-hungh oc. Weic zuqc jiu-hungh se Saadaan, jiu-hungh se doix-dekc Tin-Hungh. Mbuo horpc zuqc baaix, horpc zuqc zaangc se Ziouv Yesu Giduc. Da'nyeic, gorngv taux siqv, gorngv taux siqv, weic zuqc yiem gorn wuov ninh daaih daix mienh. Mangc Yo^han Sou 8 zaang 44 yiemc. Ninh kungx oix mietc mienh nyei maengc hnangv. Yie maiv mengh baeqc weic haaix diuc maaih ziex dauh mienh corc se oix fu-sux ninh, oix baaix naaiv diuh naang, oix baaix naaiv diuh jiu-hungh, maiv gunv ninh benx daix mienh nyei mienh, hoic mienh nyei mienh, mv baac mbuo mouz laanh mienh corc oix baaix ninh. Da'faam, gorngv taux jiu-hungh, weic zuqc ninh zoux nyei sic waaic haic. Yiem daauh dangh wuov ninh se benx nzueic haic nyei fin-mienh, yaac maaih njang-laangc nyei. Se gorngv mbuo mangc E^se^ken 28 zaang 12 mingh taux 19 yiemc, mbuo buatc ninh se benx nzueic nyei fin-mienh, maaih njang-laangc nyei. Mv baac ih zanc ninh zoux waaic haic nyei sic ziouc zuqc ndortv njiec taux ndau. Ninh zoux maux yaac doix-dekc Tin-Hungh. Weic naaiv ninh cingx daaih ndortv njiec taux ndau, maiv haih caux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Ninh nyei njang-laangc, nzueic nyei fangx, ziouc tiuv daaih benx waaic, maiv maaih njang-laangc, ziouc benx doix-dekc, benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Weic haaix diuc yiem 13 zaang wuov dauh hieh ga'naaiv hnangv jiu-hungh? Weic zuqc liemh Lomaa Guoqv caux Giduc nyei win-wangv wuov deix duqv zipv lingc, yaac zuqc Saadaan gunv jienv. Lomaa nyei hatc maaz se yiem Helotv caux Bilaatv hungh oix mietc naaiv dauh m'sieqv dorn nyei gu'nguaaz. Mbuo jangx duqv nyei fai? Dongh Yesu cuotv seix, Lomaa oix hatc, oix gunv fai oix hoic Ziouv Yesu. Naaiv se jiu-hungh nyei za'eix. Naaiv se Saadaan mienv longc ninh mbuo nyei qaqv, ninh mbuo nyei hatc maaz, weic doix-dekc Tin-Hungh nyei za'eix. Weic naaiv se gorngv meih caux yie mbuo Iu-Mienh zaangc fai baaix naaiv dauh jiu-hungh, bun cing mbuo se lomh nzoih caux jienv jiu-hungh fai Saadaan doix-dekc Tin-Hungh nyei za'eix. Maaih siec norm m'nqorngv, mienh muoz-doic aac, maaih siec norm m'nqorngv. Naaiv biux mengh taux gorngv dunh yunh mienh maaih cong-mengh buangv nzengc. Daauh dangh nor, Saadaan se benx fin-mienh. Yiem E^se^ken 28 zaang 12 yiemc gorngv hnangv nor, Ging-Sou gorngv, Baamh mienh aah! Meih oix zuqc weic Tailaqv nyei hungh baaux naanc zingh nzung gorngv mbuox ninh, Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv nor gorngv, Meih se dunh yunh mienh nyei nyungc zeiv, maaih cong-mengh buangv nzengc yaac nzueic taux daauh. Naaiv biux mengh taux i nyungc dongh baamh mienh bieqc hnyouv dorngc nyei jauv. Baamh mienh laaic duqv Saadaan se a'mangc haic. Mv baac gengh zien nor, Saadaan se benx dunh yunh maaih cong-mengh buangv nzengc yaac nzueic taux daauh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Saadaan se dunh yunh maaih cong-mengh buangv nzengc. yaac nzueic taux daauh. Mbuo zungv maiv haih beiv duqv Saadaan. Se gorngv mbuo bangc ganh nyei qaqv nor, mbuo zungv maiv haih hingh Saadaan aqv. Ninh maiv daan nzueic taux daauh, ninh yaac maaih cong-mengh buangv nzengc. Ging-Sou duqv hnangv naaiv nor gorngv jienv mbuox mbuo mienh muoz-doic aac. 10 norm jorng biux mengh taux nqa'haav Lomaa Guoqv oix bun nqoi. Baamh gen ziouc zuqc Saadaan gunv jienv, dongh Saadaan corc maaih qangx nyei ziangh hoc. Naaiv deix ningv se yiem wuov jorng maiv zeiz m'nqorngv, weic zuqc benx Saadaan jiu bun nyei hatc maaz. Ningv se biux mengh taux hatc maaz caux hungh lingc. Lungh nyei hleix buo gouv nyei yietc gouv ndortv njiec ndau. Naaiv se biux mengh taux gorngv doix-dekc nyei jauv camv jienv mingh. Maaih buo gouv nyei yietc gouv fin-mienh caux jienv Saadaan zuqc mietc. Ndaa^ni^en yaac duqv gorngv taux naaiv diuh jauv dongh aqc duqv bieqc hnyouv. Se gorngv mbuo mangc yiem Ndaa^ni^en da'8 zaang da'10 yiemc caux Yu^ndaa da'6 yiemc, domh jung-hungh nzorng haic naaiv dauh m'sieqv dorn nyei gu'nguaaz, weic zuqc yiem Tin Deic Douh Sou duqv gorngv jienv mengh haic nyei. Yiem Tin Deic Douh da'3 zaang 15 yiemc gorngv, Yie oix bun meih caux naaiv dauh m'sieqv dorn daav win, yaac bun meih nyei zeiv-fun caux ninh nyei zeiv-fun zoux win-wangv. Ninh nyei zeiv-fun oix mborqv meih nyei m'nqorngv huv, meih yaac oix nyorqv ninh nyei zaux nqo. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo duqv haiz duqv doqc jiex naaiv yiemc Ging-Sou zeiz nyei fai? Tin Deic Douh da'3 zaang 15 yiemc naaiv nuqv jienv gorngv taux Ziouv Yesu se m'sieqv dorn nyei zeiv-fun, oix hoic fai oix zorqv, oix mborqv naang nyei m'nqorngv huv, oix hingh jiex Saadaan. Naang se biux mengh taux Saadaan nyei zeiv-fun. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv Saadaan dongh Tin-Hungh oix dingh zuiz setv mueiz nyei hnoi. Weic naaiv cingx daaih mbuo gorngv taux domh jung-hungh, gorngv taux siqv, gorngv taux jung-hungh siec norm m'nqorngv, naaiv se gorngv taux Saadaan dongh maaih qaqv maaih hatc maaz. 10 norm jorng gorngv taux hatc maaz bun lungh ndiev mienh maaih nyei hatc maaz gunv nzengc nyungc-nyungc. Mv baac mbuo hiuv gorngv maaih norm hnoi Ziouv Yesu oix hingh jiex. Ih zanc mbuo daaih taux da'5 yiemc. M'sieqv dorn nyei gu'nguaaz se gorngv taux haaix dauh? M'sieqv dorn nyei gu'nguaaz se Ziouv Yesu Giduc. Laauc Yaangh Sou 12 zaang da'5 mingh taux da'6, Ging-Sou gorngv, Wuov dauh m'sieqv dorn ziouc yungz duqv dauh dorn, dongh oix longc lingc, dongh oix longc hlieqv-biaav gunv maanc guoqv wuov dauh. Mv baac maaih dauh daaih caangv naaiv dauh dorn dorh mingh taux Tin-Hungh, yaac taux Tin-Hungh nyei weic mi'aqv. Da'6 wuov yiemc, wuov dauh m'sieqv dorn ziouc biaux mingh wuov deic-bung-huaang, taux Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun ninh yiem nyei dorngx. Tin-Hungh ziouc goux ninh 1260 hnoi. Gorngv taux gu'nguaaz dorn se Giduc. Gu'nguaaz dorn se Giduc. Naaiv norm dorngx duqv gorngv jienv mengh nyei, dongh oix longc hlieqv-biaav gunv maanc guoqv wuov dauh. Naaiv yiemc za'gengh mengh mengh nyei nuqv taux Giduc. Singx Nzung Sou da'2 zaang da'9 yiemc gorngv hnangv nor. Ging-Sou gorngv, Meih ziouc longc hlieqv-biaav mborqv ninh mbuo huv, yaac zong ninh mbuo hnangv zong nie-morh huv muonc nzengc nor. Yiem Gong-Zoh Sou da'4 zaang, zuqc zoux hoic wuov deix Giduc mienh longc Singx Nzung da'nyeic naaiv zaang gorngv, dongh oix longc hlieqv-biaav gunv maanc guoqv wuov dauh se Ziouv Yesu Giduc. Ziouv Yesu Giduc se dongh oix longc hlieqv-biaav gunv maanc guoqv wuov dauh. Giduc daaih wuov zanc ninh oix bun ninh nyei win-wangv njiec ninh nyei zaux-ndiev. Ninh hnangv haaix nor zoux? Ninh oix longc hlieqv-biaav mborqv ninh mbuo huv, yaac zong ninh mbuo hnangv zong nie-morh huv muonc nzengc nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih hnamv daaih Giduc maaih ganh nyungc za'eix nyei fai? Se gorngv Giduc hinc cuotv haaix norm guoqv, ninh mbuo oix bun lingc ninh zoux nyei fai? Zungv maiv haih hnangv naaic zeiz nyei fai? Maaih nduqc nyungc za'eix hnangv dongh ninh oix bun ninh nyei win-wangv zuqc suei se Ziouv Giduc oix daaih zoux Ziouv gunv mienh yiem naaiv norm baamh gen nyei ziangh hoc. Ziouv oix daaih zoux Ziouv gunv mienh yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc. Maaih dauh daaih caangv naaiv dauh Dorn dorh mingh taux Tin-Hungh, yaac taux Tin-Hungh nyei weic mi'aqv. Naaiv se gorngv taux Giduc faaux tin-dorngh nyei jauv. Yiem Kuv Fienx Sou gauh camv se gorngv taux Ziouv Yesu zuqc siev maengc daic nyei jauv. Fiev bun jiu-baang nyei fienx gauh camv gorngv taux Ziouv Yesu daic mingh aengx nangh daaih nyei jauv. Yiem Laauc Yaangh Sou gorngv taux Ziouv Yesu faaux gu'nguaaic tin-dorngh. Naaiv se nduqc nyungc gorn-baengx hnangv dongh mbuo maiv nangc duqv gorngv taux ih zanc Giduc zoux nyei gong yiem naaiv norm baamh gen. Yesu gorngv liuz naaiv deix waac, dorng jienv ninh mbuo nyei hmien, Tin-Hungh dorh ninh mbuo faaux lungh mi'aqv. Tin-Hungh dorh ninh faaux lungh mi'aqv. Gong-zoh mbuo mangc jienv ninh faaux wuov zanc, maaih dorv mbuonx daaih torngv jienv Yesu. Ninh mbuo ziang naaic maiv buatc mi'aqv. Gong-zoh mbuo corc yiem wuov nuqv-nuqv nyei mangc jienv lungh. Liemh zeih maaih i dauh mienh zuqv jienv lui-baeqc souv jienv ninh mbuo nyei ga'hlen gorngv, Gaa^li^li Mienh aac, meih mbuo zoux haaix nyungc souv naaiv qaqv mangc gu'nguaaic lungh? Leih nqoi meih mbuo naaiv dauh Yesu Tin-Hungh dorh faaux lungh mi'aqv. Meih mbuo buatc ninh hnangv haaix nor mingh, ninh aengx oix hnangv wuov nor daaih. Naaiv deix waac se yiem Gong-Zoh 1 zaang 9 mingh taux 11 yiemc, dongh mbuo buatc taux Ziouv Yesu faaux tin-dorngh nyei ziangh hoc. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc gorngv naaiv se nuqv jienv gorngv taux Ziouv Yesu faaux tin-dorngh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Weic naaiv yiem Laauc Yaangh Sou ziouc biux mengh taux Giduc duqv zipv njang-laangc yiem hlang jiex nyei dorngx liuz. Weic naaiv Laauc Yaangh Sou cingx daaih buatc Yesu duqv faaux tin-dorngh zipv njang-laangc jiex nyei dorngx. Nqa'haav Giduc aengx nzuonx daaih buangv nzengc domh njang-laangc. Aamen. Mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu Giduc aengx oix nzuonx daaih buangv nzengc domh njang-laangc. Yiem Laauc Yaangh Sou duqv gorngv taux Giduc dongh maeqv nqoi wuov deix siec norm yienx. Giduc dongh maeqv nqoi wuov deix siec norm yienx weic daaih gunv naaiv baamh gen, liuz koi nqoi wuov njunc sou. Maiv maaih haaix dauh haih maeqv nqoi wuov deix siec norm yienx yaac koi njunc sou cuotv liuz Giduc. Weic naaiv yiem wuov deix ziangh hoc ziouc maaih ziex nyungc sic cuotv daaih. Yiem Hipv^lu Sou 12 zaang 2 yiemc gorngv, Tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv yaac funx yiem ziepc nzaangc jaax diev nyaiv se maiv longc jienv weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Naaiv se Ziouv Yesu Giduc. Wuov dauh m'sieqv dorn ziouc yungz duqv dauh dorn. Wuov dauh m'sieqv dorn ziouc yungz duqv dauh dorn. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Ziouv Yesu Giduc cuotv seix yiem I^saa^laa^en nyei buonv cuotv daaih. Baulo ganh gorngv jienv yiem Lomaa Sou 9 zaang 4 mingh taux 5 yiemc gorngv, ninh mbuo se I^saa^laa^en Mienh, dongh Tin-Hungh ginv daaih benx ninh nyei naamh nyouz. Ninh mbuo duqv buatc ninh hinc cuotv nyei njang-laangc. Tin-Hungh duqv caux ninh mbuo laengz jiex camv nyungc ngaengc waac, yaac bun leiz-latc ninh mbuo. Ninh mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor zaangc Tin-Hungh, yaac zipv liuz ninh laengz nyei waac. Ninh mbuo se zoux maaih mengh dauh wuov deix ong-taaix nyei zeiv-fun. Giduc cuotv seix benx baamh mienh yaac yiem ninh mbuo nyei buonv cuotv daaih. Zuangx mienh oix zuqc yietc liuz ceng Tin-Hungh, dongh gunv maanc muotc wuov dauh. Yiem Gaa^laa^tie 4 zaang 4 mingh taux 5 yiemc yaac gorngv, mv baac taux ziangh hoc buangv, Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn daaih, bun ninh yiem dauh m'sieqv dorn cuotv seix, yaac yiem leiz-latc ga'ndiev, weic zuoqc yiem leiz-latc ga'ndiev nyei mienh nzuonx, bun mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yiem leiz-latc ga'ndiev naaiv se dongh bun taux I^saa^laa^en Mienh, weic zuqc I^saa^laa^en maaih leiz-latc, Tin-Hungh bun ninh mbuo ei leiz-latc nyei mienh. Giduc yaac yiem leiz-latc ga'ndiev cuotv seix, weic zuqc ninh yaac benx I^saa^laa^en nyei buonv. Mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv Yesu yaac benx I^saa^laa^en nyei buonv. Yiem Gaa^laa^tie 3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh laengz ziangx waac bun Apc^laa^ham caux ninh nyei zeiv-fun gorngv, zeiv-fun wuov joux waac Maiv zeiz gorngv taux yietc zuangx zeiv-fun, dongh mienh camv wuov nyungc. Ging-Sou gorngv taux ninh nyei zeiv-fun se gorngv taux nduqc dauh hnangv, se dongh Giduc. Naaic se gorngv taux Giduc. Tin-Hungh laengz ngaengc waac yaac laengz ziangx waac bun Apc^laa^ham gorngv, bun meih zoux yietc fingx hlo nyei mienh. Yiem naaiv fingx yie oix bun dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix. Maiv zeiz yiem mienh camv mbu'ndongx, mv baac nduqc norm douh zong hnangv, se dongh Giduc. Yiem I^saa^yaa 9 zaang 6 yiemc gorngv, weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix, maaih dauh dorn ceix bun yie mbuo. Ninh duqv hungh lingc gunv yie mbuo. Ninh yaac duqv mbuox heuc Mbuoqc Horngh nyei Caangh Laangh Mienh, Henv Haic nyei Tin-Hungh, Yietc Liuz Yiem nyei Die, Baengh Orn nyei Hungh Dorn. Yie mbuo eix leiz se I^saa^laa^en Mienh. I^saa^yaa yaac benx I^saa^laa^en Mienh. Ninh maiv zeiz gorngv taux Giduc Mienh fai ganh fingx Janx. Mv baac ninh gorngv taux I^saa^laa^en Mienh. Weic naaiv gorngv taux I^saa^laa^en se yie mbuo. Eix leiz Tin-Hungh bun Ziouv Yesu cuotv seix yiem I^saa^laa^en nyei buonv weic njoux lungh ndiev mienh. Weic naaiv wuov dauh m'sieqv dorn ziouc biaux mingh wuov deix bungx-huaang, taux Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun ninh yiem nyei dorngx. Yiem buangv domh kouv naanc hoic nyei ziangh hoc, zengc njiec wuov deix I^saa^laa^en Mienh duqv Tin-Hungh goux jienv. Naaiv se douc waac mienh gorngv taux nyei waac, mv baac mbuo maiv hiuv dingc gorngv wuov norm dorngx se yiem haaix. Jiex mingh mbuo oix mangc taux Mi^kaa^en caux ninh nyei fin-mienh caux wuov diuh jiu-hungh mborqv jaax. Yiem Laauc Yaangh Sou 12 zaang 7 yiemc jiez gorn mingh. Laauc Yaangh Sou 12 zaang 7 mingh taux 9 gorngv, wuov zanc yiem wuov tin-dorngh maaih mborqv jaax nyei sic cuotv. Mi^kaa^en caux ninh nyei fin-mienh caux wuov diuh jiu-hungh mborqv jaax. Jiu-hungh caux ninh nyei fin-mienh mborqv jaax. 8 yiemc. Mv baac zuqc suei mi'aqv. Tin-dorngh ziouc maiv maaih ninh mbuo yiem nyei dorngx aqv. 12 zaang 9 yiemc. Naaiv diuh domh jiu-hungh zuqc zoi njiec. Ninh se dongh loz-hnoi wuov diuh naang, mbuox heuc Mienv nyei Hungh, yaac heuc Saadaan, dongh nduov lungh ndiev maanc mienh wuov diuh naang. Ninh caux ninh nyei zuangx fin-mienh zuqc zoi njiec taux ndau. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se gorngv taux mienv, gorngv taux Saadaan nyei gorn-baeng. Naaiv deix sic gengh gamh nziex haic. Yiem wuov tin-dorngh maaih mborqv jaax nyei sic cuotv. Mbuo zungv maiv haih mengh baeqc. Yiem tin-dorngh maaih mborqv jaax. Saadaan yaac duqv yiem tin-dorngh. Maiv gunv Saadaan yiem haaix, ziouc maaih la'nyauv nyei sic. Mienh muoz-doic aac, haaix ndau maaih la'nyauv nyei sic, bun cing Saadaan nyei gong maaih yiem wuov. Weic naaiv mbuo buatc taux Saadaan se benx la'nyauv nyei mienh, bun mienh leih go Tin-Hungh, la'nyauv Tin-Hungh nyei kuv fienx, la'nyauv Tin-Hungh nyei jauv-louc. Se gorngv mbuo mangc Yopv 1 taux 2 zaang, Yopv 1, 2 zaang mbuox mbuo gorngv, maaih norm hnoi fin-mienh daaih yiem Ziouv nyei nza'hmien. Saadaan yaac caux jienv ninh mbuo daaih yiem Ziouv nyei nza'hmien. Se^kaa^li^yaa yaac mbuox mbuo gorngv, Ziouv aengx bun yie mangc buatc Yo^su^waa domh sai mienh souv jienv Ziouv nyei fin-mienh nyei nza'hmien. Saadaan yaac souv jienv Yo^su^waa nyei mbiaauc bung ga'hlen oix gox ninh. Ziouv gorngv mbuox Saadaan, Saadaan aah! Ziouv hatc meih aqv. Ziouv, dongh ginv Ye^lu^saa^lem wuov dauh, hatc meih aqv. Naaiv dauh mienh hnangv yiem douz-nzauc baeng cuotv daaih nyei yietc nqanx zaangh. Saadaan haih mingh taux Ziouv nyei nza'hmien, yaac haih caux Ziouv gorngv waac. Lugaa Sou 22 zaang 31 yiemc hnangv naaiv gorngv, Saadaan duqv Tin-Hungh nqoi nzuih, se meih mbuo yietc zungv hnangv mienh nyomz cuqv nor. Muangx oc, mienh muoz-doic aac. Saadaan yaac duqv Tin-Hungh nqoi nzuih bun ninh seix Bide. Ninh yaac maiv daan seix Bide hnangv. Yie yaac sienx gorngv, Saadaan yaac oix seix dauh dauh sienx Ziouv nyei mienh, dauh dauh dongh gan fai fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc Tin-Hungh nqoi nzuih. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh zanc-zanc oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh, oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv, weic bun mbuo haih hingh jiex Saadaan seix mbuo nyei jauv. Maaih ziex dauh Giduc mienh zuqc Saadaan seix yaac sueih mingh. Weic naaiv mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh nyei qaqv. Mi^kaa^en benx domh fin-mienh bieiv. Yiem Yu^ndaa 9 zaang gorngv liemh wuov dauh domh fin-mienh bieiv, Mi^kaa^en maiv hnangv naaiv nor zoux. Ninh caux mienv nyei hungh nzaeng Mose nyei seix wuov zanc, Mi^kaa^en maiv gaamv longc waac-doqc dingc mienv nyei hungh nyei zuiz. Ninh kungx gorngv, Ziouv ganh dingc meih nyei zuiz aqv. Zeiz nyei aengx maaih ganh dauh fin-mienh caux jienv. Mv baac Mi^kaa^en se lengc jeiv tengx I^saa^laa^en Guoqv. Ndaa^ni^en 10 zaang 13 yiemc mbuox mbuo gorngv, Mv baac gunv Besie Guoqv wuov dauh mienv dangv jienv yie 21 hnoi. Nqa'haav maaih dauh fin-mienh bieiv mbuox heuc Mi^kaa^en daaih tengx yie. Yie ziouc guangc ninh caux gunv Besie Guoqv wuov dauh mienv yiem naaic. Mi^kaa^en se benx goux fin-mienh bieiv wuov dauh. Maiv gunv gorngv aengx maaih ganh dauh fin-mienh caux jienv, mv baac gauh camv nor mbuo kungx hiuv duqv Mi^kaa^en caux Gaa^mbe^lienh hnangv, fai Gaa^mbienh oc. Yiem Ndaa^ni^en Sou mbuo yaac buatc gorngv, Mv baac yie oix bun meih hiuv duqv fiev jienv zien leiz nyei sou wuov deix waac. Maiv maaih haaix dauh tengx yie mborqv wuov deix gunv guoqv nyei mienv cuotv liuz goux meih mbuo nyei fin-mienh bieiv, Mi^kaa^en. Ndaa^ni^en 10 zaang 21 yiemc. Goux meih mbuo nyei fin-mienh bieiv, Mi^kaa^en. Weic zuqc Ziouv gorngv mbuox Ndaa^ni^en, eix leiz se Ndaa^ni^en nyei mienh se I^saa^laa^en Mienh. Ndaa^ni^en 12 zaang 1 yiemc gorngv, Wuov zanc goux meih nyei baeqc fingx wuov dauh domh fin-mienh bieiv, Mi^kaa^en, oix jiez daaih, ziouc maaih domh zeqc naanc. Yiem liepc guoqv daaih taux wuov zanc, maiv maaih jiex ndongc naaiv nzunc. Mv baac wuov zanc meih nyei guoqv nyei baeqc fingx da'faanh maaih mbuox fiev jienv yiem wuov buonv sou-daan ziouc duqv njoux. Wuov deix ziangh hoc maaih ndau wuov kouv naanc nyei jauv se buangh domh kouv naanc nyei ziangh hoc. Mi^kaa^en oix cuotv daaih mborqv jaax, Saadaan yaac sueih mi'aqv, weic zuqc ninh se dongh goux I^saa^laa^en Mienh wuov dauh fin-mienh bieiv. Oix maaih mborqv jaax hniev haic. Saadaan maiv kangv sueih, mv baac Mi^kaa^en caux zuangx fin-mienh ziouc oix mborqv hingh. Saadaan ziouc zuqc zunc cuotv tin-dorngh mi'aqv. Ziouv Yesu ganh gorngv jienv yiem Lugaa Sou 10 zaang 18 yiemc gorngv, Yesu mbuox ninh mbuo, Yie buatc Saadaan yiem tin-dorngh ndortv njiec hnangv mba'lingc nor. Maiv dungx hnamv maiv mengh baeqc weic haaix diuc naaiv dauh ga'naaiv cingx heuc domh jiu-hungh. Weic zuqc yiem naaiv buonv Laauc Yaangh Sou duqv gorngv jienv muonc nyei, Tin-Hungh hiuv duqv mienh ziex dauh fin-mienh oix njaaux gorngv Saadaan maiv maaih fangx zeiv fai mangc maiv buatc nyei ga'naaiv. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv dorngc nor, mbuo hungh hec bun ninh zoux hoic mbuo. Yiem naaiv norm dorngx mbuox mbuo gorngv, da'yietv, ninh se dongh loz-hnoi wuov diuh naang. Ih zanc mbuo jiez gorn oix mangc taux Saadaan nyei mbuox. Ninh se dongh da'yietv loz-hnoi wuov diuh naang, dorh mbuo nzuonx mingh taux E^nden Huingx. Ziouv gorngv, yiem gorn wuov ninh daaih daix mienh. Loz-hnoi caux yiem tin deic douh wuov zanc se fih hnangv nyei. Saadaan se dongh loz-hnoi wuov diuh naang, dongh yiem E^nden Huingx wuov. Da'nyeic, mbuox heuc mienv nyei hungh, eix leiz se gox mienh wuov dauh. Yiem 10 wuov yiemc gorngv ninh se dongh ziangh hnoi ziangh muonz gox mbuo nyei gorx-youz wuov dauh. Weic naaiv Giduc mienh cingx daaih qiemx zuqc maaih dauh tengx mbuo tov Zaangc Diex. Meih caux yie maaih win-wangv maiv daan zoux bun mbuo maaih la'nyauv nyei sic yiem naaiv norm baamh gen hnangv, mv baac ninh aengx yiem wuov tin-dorngh ziangh hnoi ziangh muonz gox mbuo. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nyungc-nyungc sic. Yie ganh nor, yie zungv oix nyiemc zuiz ndaangc Saadaan oix gox yie aqv. Mbuo maaih Ziouv Yesu tengx mbuo jouh Zaangc Diex yiem 1 Yo^han Sou 2 zaang 1 yiemc gorngv, Yie nyei fu'jueiv aah! Yie hnangv naaiv nor fiev bun meih mbuo weic bun meih mbuo maiv baamz zuiz. Se gorngv haaix dauh baamz zuiz nor, mbuo maaih dauh tengx mbuo tov Zaangc Diex, se baengh fim nyei wuov dauh Yesu Giduc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh maiv gunv Saadaan, mienv nyei hungh, zanc-zanc hnoi-hnoi muonz-muonz gox mbuo nyei zuiz, mv baac laengz zingh mbuo maaih Yesu tengx mbuo jouh Tin-Hungh. O mienh muoz-doic aac, naaiv se benx Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv. Mienv zanc-zanc gox mbuo nyei dorngc, mv baac Yesu jouh hnoi-hnoi muonz-muonz daux gaux weic mbuo. Weic naaiv, mienh muoz-doic aac, gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Se gorngv meih maiv zoux zuiz nor, gengh longx haic aqv. Mv baac yie corc se zoux nyei. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih dauh tengx mbuo tov Zaangc Diex, se Ziouv Yesu Giduc. Yie hnamv daaih Ziouv zanc-zanc tengx mbuo tov Zaangc Diex, weic zuqc Saadaan ziangh hnoi ziangh muonz gox mbuo. Yiem gorn wuov ninh daaih gox mbuo fai zoux gorngv-baeqc nyei die, hnoi-hnoi muonz-muonz gox mbuo nyei zuiz. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, weic Yesu daux gaux jouh Zaangc Diex weic mbuo. Mienh muoz-doic aac, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo horpc zuqc dor-ziec Ziouv Tin-Hungh nyei en, dongh Tin-Hungh korv-lienh Ziouv Yesu zanc-zanc jouh Zaangc Diex weic mbuo. Maiv gunv Saadaan gox mbuo nyei zuiz, mv baac Tin-Hungh se guangc mbuo nyei zuiz. Da'faam gorngv taux Saadaan. Saadaan yaac heuc Saadaan, eix leiz se win-wangv. Saadaan naaiv norm mbuox heuc win-wangv. Ninh zoux Tin-Hungh nyei win-wangv yaac ngaengc baamh mienh wuov dauh. Yiem 1 Bide 5 zaang 8 yiemc mbuox mbuo gorngv, Oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv. Meih mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, hnangv sienh nor njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc zieqv duqv gorngv Saadaan benx mbuo nyei win-wangv. Saadaan maiv zeiz meih nyei doic. Saadaan maiv zeiz hnamv meih nyei mienh. Saadaan caux meih se benx win-wangv, mienh muoz-doic aac. Weic naaiv win-wangv maiv haih a'hneiv jaax, maiv haih hnamv doic, maiv haih korv-lienh doic, kungx oix mietc laanh hnangv. Saadaan se benx mbuo nyei win-wangv. Mv baac eix leiz se mbuo oix zuqc longc hnyouv muangx longx yaac kungx mangc dingc Ziouv Yesu hnangv. Maiv zeiz mingh muangx Saadaan fai orqv nyei mienv, weic zuqc Ziouv Yesu zoux mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Mienh muoz-doic, maiv zeiz mingh muangx Saadaan nduov, maiv zeiz mingh muangx mienv hoic mbuo, heuc mbuo zoux wuov zoux naaiv, mbuo ziouc ei jienv mienv mbuox mbuo zoux. Mbuo horpc zuqc muangx Tin-Hungh dongh hnamv mbuo. Da'feix, ninh yaac zoux dongh nduov lungh ndiev maanc mienh wuov diuh naang. Saadaan yaac zoux dongh nduov lungh ndiev maanc mienh wuov diuh naang. Ih zanc ninh nduov nyei se deix baav hnangv, mv baac yiem buangv domh kouv naanc nyei ziangh hoc Saadaan ziouc longc qaqv nduov mienh. Saadaan nduov mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac yaac maiv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Zinh ndaangc Saadaan nduov Haawaa maiv muangx Tin-Hungh, ninh gorngv Tin-Hungh za'gengh maiv bun meih mbuo nyanc yiem naaiv huingx gu'nyuoz nyei haaix diuh biouv fai? Naang gorngv mbuox m'sieqv dorn, Meih mbuo maiv daic lorqc. Mangc Tin Deic Douh 3 zaang 1 mingh taux 4 yiemc. Saadaan nduov mienh gorngv baamh mienh haih hnamv duqv tong ziouc hnangv Tin-Hungh nor. Mangc Tin Deic Douh 3 zaang 5 yiemc. Saadaan dorh baamh gen aapv eix nyei jauv daaih nduov mienh. Maaih ziex dauh mienh laaix duqv gorngv ninh mbuo henv haic yaac haih hingh baamh gen yuoqc mienh nyei jauv. Mv baac baamh mienh mau haic, maiv maaih qaqv haih hingh jiex naaiv deix sic. Setv muoz daaih maaih ziex dauh zuqc nduov leih go Tin-Hungh mingh. Saadaan nduov mienh taux duqv njoux nyei jauv. Ninh maiv oix bun mienh duqv njoux, mv baac oix bun mienh caux jienv ninh zuqc dingc zuiz. Yiem 2 Ko^lin^to 4 zaang 4 yiemc gorngv, ninh mbuo maiv sienx weic zuqc gunv baamh gen wuov dauh mienv nyei hungh, Saadaan, bun ninh mbuo nyei hnyouv hmuangx maiv mengh baeqc. Ninh nqaeqv jienv maiv bun kuv fienx nyei njang ziux ninh mbuo. Naaiv kuv fienx se gorngv Giduc, dongh zuangv Tin-Hungh wuov dauh nyei njang-laangc. Maaih deix mienh hnangv naaiv nor gorngv, gengh gamh nziex haic Saadaan beiv hnangv domh sienh, hnangv naang yaac hnangv dauh fin-mienh nor. Naaiv se dongh ih zanc ninh zaeng nyei koux hlopv mienh aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo duqv hoqc hiuv buatc taux Saadaan nyei mbuox. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc faix fim, oix zuqc souv wuonv yaac maiv zungx bun Saadaan nduov, weic zuqc ninh se dongh nduov lungh ndiev maanc mienh wuov diuh naang. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, maiv dungx mingh zaangc jiu-hungh, maiv dungx mingh zaangc naang. Jiu-hungh se Saadaan, domh siqv naang se nduov mienh nyei Saadaan. Mbuo lungh ndiev mienh oix zuqc simv nqoi, oix zuqc zaangc nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih ih hnoi mbuo hoqc nyei. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv, ndaangc mbuo dingh njiec bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Meih ganh duqv biux mengh bun yie mbuo hiuv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor faix fim, oix zuqc mbungh Saadaan, mienv nyei hungh hnangv haaix. Ninh se ndongc nduov mienh hoic mienh nyei mienv nyei Saadaan. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo haih simv, haih biaux duqv ndutv, yaac haih bangc kaux Ziouv Yesu nyei qaqv hatc maaz ziouc hingh jiex Saadaan, mienv nyei hungh. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun muangx nyei ih hnoi nyei mienh muoz, bun ninh mbuo duqv zipv meih Ziouv nyei fuqv yaac sienx dingc meih Ziouv Tin-Hungh taux Ziouv Yesu aengx daaih. Yie mbuo laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv orqc. Dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Tov Ziouv Tin-Hungh caux dongh yiem. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈เมือง 有箱号 27，编码 50000。